Şimdi size kuluçka makinemi göstereceğim. Gördüğünüz gibi saklama kabı. Öteki videomda 30 litrelikti. Şimdi biraz geliştirdim. 60 litrelik yaptım. 70-80 tane yumurta alıyor. Evet, şöyle dışarıdan göstereyim size biraz. Evet, gene strafor kapladık. Koli bandıyla bantladık etrafını. Yanlarda falan da var. O tarafta da var. Evet arkadaşlar. Şimdi termostat gene aynı. Öteki videomda bağlantılarını göstermiştim. Bunu bir kutu içerisine aldım. Güzel, böyle daha güzel gözüküyor. Evet, burada bağlantı yerleri var. Şu kablolar çıkmış. Bunlar içindeydi normalde. Evet, şöyle tıkalım. Evet arkadaşlar, bu termostat. Şu an hepsi kurulu. Sadece fişlerini takacağız. Evet, şimdi içini açalım. Burada bir tane civata var. Şimdi onları göstereceğim ne olduğunu. Evet, kapağını açalım. Evet, ben şu an yumurta biriktiriyorum. Yumurta kıtlığımız var. Evet. Evet. Şimdi göstereyim size. Yüzlük 2 tane ampul. Karşı karşıya. Ortada kocaman fan. Bu fan elektrikle çalışıyor. Tabii siz küçük de yapabilirsiniz ama 2 tane yapın. Bunları da civatayla şöyle sıkıştırdım. Evet, yumurtalarımız. Isı ölçer. Bir tane bıldırcın yumurtası var. Burada. Evet, ısı ölçer içeride kabloda. Gene tel yaptım ortayı. En iyi bu. Böyle oluyor. O teminki dışarıdan çıkan civata da şurada. Tahta, yani çerçevemizi sağlıyor. Altı gene boş. Nem için alt tarafa az bir şey su döküyoruz. Her gün. Ütü makinesinin şeyi var. Küçük sürahisi var. Her gün onunla su döküyoruz. Evet, nem öyle oluyor. Çevirmeye gene gerek yok. Çünkü altı boş olduğu için fan havayı aşağıya veriyor. Aşağıdan yere çarpıyor ve tekrar yukarı çıkıyor. Yumurtaları veriyor. Bu yüzden çevirmeye gerek yok arkadaşlar. Evet, böyle göstereyim. Bu yaptığım kuluçka makinesi 70-80 tane alıyor. Şu an burada 60 tane yumurta var. Ben 10-15 tane daha biriktireceğim. Tavuklarımız var. 10-15 tane biriktirdikten sonra basacağım. O kadar. Evet, kuluçka makinemiz bu kadar. Şöyle göstereyim. Evet. Buraları gene deldik. Kabloyla sıcak silikon sıktım buraya. Gördüğünüz gibi burada. Aynı şekilde burada da var. Kabloları da termostata bağlanıyor. Termostat bağlantıları hepsi aynı. Gene öteki videomda göstermiştim. Sadece biraz makinemi büyüttüm. O kadar. Başka da bir şey yok. Evet. Bir de çıkım zamanı video atacağım. Onu da izlerseniz sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.